Oke, di video kali ini saya akan membagikan hal-hal yang viral yang bikin kita semua penasaran dari mana sih asalnya. Oke, tanpa lama-lama kita langsung saja ke videonya. 1, 2, 3. Sakit sekali, everybody. Panik gak? Panik gak? Panik gak? Panik lah, masa enggak? Tapi ternyata Birim sekali ini dengan Hurricane hanya bisa menang. Lu bayangin setahun itu beda ngaruh. Jadi gini, banget. pertanyaan gue cuman gini ya. Ya apa? Lu mampu gak, Bos? Lu cuma tinggal jawab itu aja. Kalau gak mampu gak jadi nih. Lu mampu gak? Enggak, dengar gue dulu. Lu mau ngaruh. Jadi gini, pertanyaan gue cuman gini ya. Ya apa? Lu mampu gak, Bos? Kue putu lewat. Kue putu. Kue putu. Tunggu. Biasalah. Oh my god. When Pamungkas said, kalau makan mungkin nggak bisa sampai ke tulangnya, tapi kalau sama kamu mau sampai ke tulangnya. Anyways, I want you to take me home, I'm falling. Love me along, I'm rolling, losing control, body and soul. Time to full show, I'm already yours. Walk you down, I'm all in. Hold you tight, you calling. I'll take control, body and soul. Mind to full show, I'm already yours. I really felt that. Gosh. Wow. Selamat pagi dunia tipu-tipu. Bintang kecil di langit yang biru, hoi, amat banyak menghias angkasa. Ku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Oh. Again. Oh. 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 No. Hi. Okay. Oh no. Wiranti, ada sayang ada. Ada sayang ada. Tanpa kalian Wiranti bukan apa-apa. Hulondalo, Debo, Mowali Olo. Ada sayang ada. Ada sayang ada. Lost. Dina riko suguhi bara. Dina sing tau nika sayang. Rasul putih jero. Terpesona, aku terpesona memandang wajahmu yang manis.
freestyle dulu, Bos. Yang penting kan freestyle dulu, Bos. Lo berhijab. Emangnya kenapa kalau aku suka tobat? Aduh ya ampun, lo itu nggak cocok pakai jilbab. Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget. Berdosa? Gue nggak berdosa, lo itu yang berdosa. Kamu jangan solimi, jangan solimi. Solimi, soleha. Bangsat kau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Viral video seorang ibu-ibu goblok-goblokin kurir saat COD. Dari awal video sudah terlihat sang ibu tersebut marah-marah sambil berkata goblok ke kurir tersebut. Sambil sang ibu membongkar barang pesanan COD-nya itu. Ibu-ibu tersebut marah-marah ke kurir COD karena barang yang ia pesan tak sesuai keinginannya. Setelah ia bongkar dan ia lihat, tak hanya itu, sang anak ibu ini pun ikut memojokkan sang kurir. Sang kurir tersebut pun sudah mencoba menjelaskan ke ibu dan anak tersebut dengan sabar. Namun ibu dan anak tersebut tetap marah-marah sambil ngata-ngatain kurir ini goblok berulang-ulang kali. Parahnya lagi, sang ibu malah melempar paket itu sambil berkata-kata kasar saat disuruh kurirnya untuk mempacking ulang barangnya karena sudah diobrak-abrik ibu tersebut. Gitu ibu ya? Ya udah ibu rapiin lagi coba, bisa nggak? Seperti semula. Kalau misalkan seumpama saya kena komplain, ibu mau tanggung jawab? Tanggung jawab. Kalau enggak, ini kalau sobek lu yang ku injek di sini. Orang enggak. Iya, ini saya videoin, tenang aja. Ya udah. Kalau ini sobek lu yang ku batin. Iya, pokoknya kalau misalkan sellernya komplain karena packingannya beda dari semulanya. Ini bukan karena packing ya, hei. Ini barangnya nggak sesuai. Goblok. Masalah barang nggak sesuai bukan urusan kita, Kak. Iya, kenapa lu ngotot tugas lu ini pulangnya seller, goblok. Tugas lu ini pulangin ke sono orangnya Oh begitu. Oh begitu. Packingnya nggak rusak ya. Oh begitu. Blok. Ini barangnya nggak sesuai. Ya udah rapiin, Bu, rapiin. Rapiin. Kalau robek kamu yang matiin. Iya. Udah rapiin. Barang nggak diapa-apain kok robek. Ya udah rapiin. Barang robek kok. Ya udah, biarin. Udah rapi. Ya udah rapiin, Bu. Ya udah, kamu nggak lihat, nggak lihat dari tadi. Badan nggak rusak, nggak apa. Ya udah rapiin. Ya udah, goblok. Kok ibu ngata-ngatain saya goblok? Iya goblok. Dari tadi dia tak ngomong udah paham. Berarti goblok. Goblok lu. Ya udah rapiin. Katain goblok lu masih ngeyel. Pas sudah katain goblok lu terima. Ya udah. Rapiin, Bu. Goblok. Silakan, Bu. Mata lu mutar paling nggak lihat nggak itu lagi dirapiin. Ya udah. Ya udah. Orangnya nggak mau, barangnya nggak sesuai. Ini gua mau ditipu. Untung gua buka. Ya udah. Gua Silakan, Bu. kayak lu gimana? Silakan buka. Silakan rapiin. Silakan. Barangnya nggak kenapa. Ya udah rapiin. Robek lu mau nipu gua kali. Robek ya dia. Saya nggak bilang robek ya. Saya nggak bilang robek ya. Kurang ajar. Kalau misalkan sellernya nyirimin packingannya. Misalnya apa? Ya udah rapiin, Bu. Misalnya apa? Bawa ke seller lu semua. Goblok. Dari tadi bilangin. Barang-barangnya nggak seuntung gua buka. Kalau enggak, gua nemu kucing busuk di sini gimana? Ya udah, Bu. Silakan, Bu, rapiin, Bu. Ini juga nggak rapi tadi. Ini rapi. Ya, saya mana tahu, saya cuma kirim kan. Ya udah, cuma kita anterin sono lagi. Barangnya nggak. Ini kurirnya nggak ini ya, sama sekali nggak ada etikanya sama sekali. Silakan, Kak, tek aja. Iya. Ngomongnya dua-dua, pokoknya dari awal udah nggak baik banget. Silakan. Kita nggak bakal ngotot gini kalau kurirnya Iya, baik aja. paham, segera paham. Kamu nggak segera paham sama omongan orang. Barangnya nggak sesuai. Kakak, diem-diem dulu. Oh, ngapain orang suruh diam? Goblok, lu goblok. Ya, Ibu. Ya, Dia kan nggak tahu goblok. permasalahan awal, Bu. Tahu dong, ini seni aja gue tahu. Gue tahu ini barang nggak sesuai, nggak mungkin dong gue nggak tahu. Gue ikutan ngomong.
Oh gitu, ya udah. Rapiin Bu. Rapiin. Lu balik sana bilang orangnya nggak mau, caranya nggak sesuai, selesai, nggak usah digoblok-goblokin orang. Begitu. Goblok-goblokin baru paham. Udah gede, kerja, goblok-goblokin. Opo kamu? Dia mau ngeluarin duit, teliti dong. Kalau lu mau ngeluarin duit gimana, Blok? Ya udah. Tolong dirapin aja Bu, serapi-rapi mungkin. Ngapain? Yang nganterin aku nipu kok, suruh rapiin. Kan Ibu kan buka. Iya, emang kalau nggak aku buka mana aku tahu gue mau ditipu. Ya tolong dirapiin dong. Ya udah, kan udah rapi. Lu nggak lihat itu lagi dirapiin? Itu packingannya masih begitu Kak. Ya, Sesuai awal dong. Sesuai awal. Ya ini kan udah dibuka. Ya justru dari itu kenapa dibuka? Kita prosedur nggak boleh. Ini penipuan namanya penipuan. Oh begitu. Oh begitu. Iya, kamu pulang Jeng nih, sekarang bawa pulang sama Jeng. Oh begitu. Oh begitu perlakuannya ya. Oke baik. Itu juga nggak baik. Oke. Oke. Oke perlakuannya sungguh mengerikan ya.